warahmatullahi wabarakatuh. Abéh seunang tradisi aneuk miet dan ureueng syik jak bak mulod bak meunasah nyang sudah turun-temurun sejak jaman dulu. Bedanya, kamoe jameun jak bak mulod meuba jipok atau balum sapo-sapo, bak boh makanan nyang habéh pajoh di meunasah, pasoe lam jipok puwoe u rumoh. Jameun nyoe hana lé modal pajoh di meunasah, sehingga nyang jak bak mulod payah pajoh bu cot uroe ilée. Kareuna bu nyang ka geubagi ka geubungkôh mandum. Lam saboh idang 12 sampai 15 boh bungkôh untuk geubagikan keupada jamaah undangan. Ka tradisi, maséng-maséng meunasah duson lam gampông nyan ka geusiapkan ratusan idang makanan beserta satu grup dikir aneuk miet untuk menunggu 200 sampai 500 undangan dari warga desa tetangga. Bèk takheun aneuk miet, kamoe nyang syik-syik pih galak jak bak mulod. Peulom kali nyoe mulod phon di gampông Pulo Loh nyang dikenal gampông ramé toke meuh. Makanan nyang kamoe puwoe pih ukoran meujungkat honda, ungkap Bila Hasan. Salah saboh contoh nyoe di meunasah duson Pucôk Meunyoe gampông Pulo Loh Geumpang Pidie. Mampu menyiapkan makanan 500 undangan. Payah puwoe peuet droe ureueng saboh idang. Aneuk miet abéh galak bak puwoe makanan, roh u rumoh ukoran jeuet pingkom gutée bak pruet. Han ék takhém. Sebelum menyajikan makanan, oleh imum syik memimpin doa dan salawat terlebih dahulu. Ban watée abéh doa ka geupeursilakan buka hidang makanan. Inan kheueh takalon tradisi aneuk miet ka han ék takhém bak meureubot makanan. Peulom bak punca ija idang na geukue péng 10 ribée atau 20 ribée rupiah. Peue tapeugah aneuk miet, meu ureueng syik kadang na nyang galak meunan. Demikianlah sekilas info mulod pertama 16 September 2024 di Gampông Pulo Loh. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.